saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩsyalilika mwendonĩ wa saa 1:30 wa matukũ 10 mwainĩ wa kelĩ mwaka wa 2024. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ngũtandĩe o tondũ tũkũmbanĩsye mesanĩ yitũ ya maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti na nĩthĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda, ũla ũkũkwetea vilingi wa maũvoo kwa nzĩa ya meko. Maũvoo o tondũ tũkũmbanĩsye kwa nzĩa ya ũkuvĩ nĩ ta ũũ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Raila easya yu no akwate Kalonzo mbau ũsakũaninĩ wũkĩte, ĩndĩ ĩvinda yavika makatangaasa ũla ũkaũngama. Bishop Kĩng'oo kũkũlya ndongoi itetee mwene nthĩ, Wavinya na Mule maiweta Kalonzo nĩwe ũkĩte ta mũsumbĩ. Penina Malonza na Mike Sonko kũkũlya ene nthĩ manenge silikalĩ ĩvinda ĩtheesye ngalama ya mĩkalĩle. Na ene nthĩ Ũvaa-Mboonĩ kwenda maseũvĩw'e sitima, lelũ, ilasi na ovisi sukulunĩ wa mũsingi wa Ũvaa. Vilingi wa maũvoo. Na tũtanamba kwambĩlĩlya vilingi wa maũvoo, lilikana kana woni waku nĩtũkũwosa nambanĩ ya 23915, kana ũthi vaya mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Tũyambĩlĩlya, ndongoi ya Azimio Raila Odinga yu easya kana ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka nũmũkwatĩte mbau kwa ĩvinda yĩasa, na o nake no amũkwate mbau. Aiweta vai vandũ waasya kana Kalonzo ndatonya kũkĩlya kĩvevelo kya ngwatanĩo ya Azimio ũsakũaninĩ ũkĩte. Aineenea kĩsionĩ kya Kasala, Kĩtui kya Ĩtheo, Raila nĩwasya kana ĩvinda yavika makatangaasa ũla ũkokitĩa ũsumbĩ na tikiti wa ngwatanĩo ii 2027. Kavindanĩ kau, Kalonzo na ndongoi ya DAP-K Eugene Wamalwa nĩmathingĩlĩĩla kana Azimio nĩ ndũmu, kĩkosi kya Wiper kĩtongoew'e nĩ ngavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior, seneta wa kaunti ĩsu Dan Maanzo na mũnyanyae wa Kitui Enoch Kioko, maiweta kana Kalonzo nĩwe ũtoetye kũsumbĩka Kenya 2027. Ben Musau ena maũvoo mbeange. Ndongoi ngwatanĩonĩ ya Azimio One Kenya, evo Raila Odinga na Kalonzo Musyoka, nĩmamenda ene nthĩ kwĩtha na ũmĩĩsyo na kweteela ngwatanĩo ĩno yĩvikĩĩe na kwĩtĩkĩlana ũla ũkethĩwa ayosa kĩvevelo kya kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Raila aiweta we nde na thĩna na Kalonzo kwĩtha newe ũkaũngamw'a nĩ ngwatanĩo ĩno, nĩkwĩtha Kalonzo ethĩĩtwe aimũkwata mbau kwa ĩvinda. Ati, "Oh, Kalonzo anatangaza anasimama na baba namna gani? Ati mpaka baba asimame kwenye nia?" Hapana. Tutakubaliana. Mimi, kama Kalonzo yuko candidate, kuna baya gani? Mimi sijasema Kalonzo hawezi kuwa candidate. Mimi nimesema tumetoka mbali na Kalonzo. Kalonzo ameniunga mkono. Na mimi vile naweza kuunga yeye mkono. Mimi nimesema, mimi sijatoka kwa siasa. Wakati nitakuja ambayo mimi nitasema, sisema namna hiyo. Na kama saa ile Raila kama yuko, mara ile ingine nilienda Amerika, wakasema, "Baba, hold your way. Baba, hold your way." Mara hii ingine kama mimi nimetoka, siseme, "Baba, hold your way." Maanake kama Kalonzo yuko in charge, si yuko in charge? Si aweza kuwa in charge tu. Kwa hivyo, mimi nataka watu wasubiri. Sisi wanaazimio tutaongea sawa sawa. Tutaelewana tu. Ndongoi ithi syĩweta ngwatanĩo ĩno ta yĩ vamwe na ta yĩna vinya maũndũnĩ ala meũkonia mwene nthĩ, na kĩla kyama ngwatanĩonĩ ĩno ta kĩna wĩa wakyo. Watu wengi wakiona Kalonzo wanatembea na Eugene au na Oparanya, wakiona ngali wengine, "Oh, Azimio inasambaratika. Azimio inasambaratika." Kwenda Raila na kwenda kwa mambo ya recruitment ya wanachama wa ODM, "Oh, Azimio sasa inasambaratika." Hapana. Kwa hivyo team ya Azimio tuko imara. Because we know tusiposimama imara, wananchi wataumia hata zaidi. We must stand strong. This journey has not come to an end. And we thank God my brother Raila is looking strong. Kwa wale ambao mnaweka ile speculation ya kwamba Azimio imegawanyika, I want to assure you, Azimio remains united. Azimio remains more resolved. Azimio remains more focused to fight for the people of Kenya, to rid Kenya of Zakayo and his taxes. We are very focused. Kalonzo nĩwamyenda mbunge ya katĩ yasyokea syĩkalo ĩvikie na ũtwaĩĩsya ũneenany'a wa ũla ũkwĩtha ayusũsya myanya nthĩnĩ wa nzama ya ũsakũani na mĩvaka IEBC ĩkonetye ngalĩko syonthe, ĩla ya silikalĩ na ĩla ya ũlei. Kalonzo o ĩngĩ aivyaĩa na ĩtheka wendekethyo wa ũla waĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya ũsakũani na mĩvaka Wafula Chebukati kusũsya mwanya wa mũsili mũnene wa makoani, aiweta mwanya ũyũ ta wĩna mwene. Bunge ikianza next week, prioritize mambo haya ili kuwe na Electoral and Boundaries Commission. Hatuwezi kukubalia Kenya Kwanza wa nominate makomishna peke yao, na tulizungumza tukasema Raila na Ruto ni lazima wakubaliane ni nani atakuwa chairman wa IEBC badala ya huyu Chebukati kuondoka. Na tunasikia wengine wanasema Chebukati awe Chief Justice. Kwanza tunasema Martha Koome is a Chief Justice. Bwana Kalonzo, there will be nothing left but the dirty bath water if they kill that baby called IEBC. And if they proceed to reconstitute IEBC unilaterally, hiyo IEBC haitakuwa IEBC ya Wakenya. Itakuwa a Ruto commission which we shall not recognize as Azimio. O ĩngĩ, ndongoi ithi nĩsyatũla mũtĩ silikalĩ nene iiweta ta yĩemetwe nĩ kwĩanĩsya mawatho mayo kũla kwĩ mwene nthĩ wĩvo wa kũola ngalama ya mĩkalĩle, na vandũ va ũu yĩthĩĩtwe yongela koti kũla kwĩ mwene nthĩ. Jamaa wale walikuja na propaganda mengi zaidi mpaka wakapumbaza kanisa. Kanisa wakachukua wale ni watu waaminifu. Lakini yale yote tulisema yale ni yote ni porojo. I like it when the church has said now they will speak. Wamezungumza juu ya vile wananchi wanaumia. Mungu tu ndiye anatujali. Inaweza pitia njia ya ugonjwa. Ndongoi ithi syaneenea kyathĩnĩ kya mathiko ũtũinĩ wa Kasala, Kĩtui kya Ĩtheo. Ala angĩ mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ nĩ vamwe na ngavana wa kaũntĩ ya Kĩtui, Doctor Julius Malombe, ngavana wa kaũntĩ ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior, Eugene Wamalwa, katĩkatĩ wa atongoi angĩ. O na mwamantha, haya, hamutapata a candidate like Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Mbaĩ ĩno yalea ũkwatana nĩ kenda tũlike kĩndũnĩ kĩĩ, tũikanewa ndaĩa ĩngĩ. Tũkakuaa mĩvuko ya andũ. Nyie nĩnoete ũkua mĩvuko ya andũ. Twenda tũkaneenaa Kĩkamba, tũkakethaw'a wakya State House. Ũla ũthũĩtwe ũu nũũ? Na mimi nikiangalia our party leader, vile ameanza kutembea, mimi nasema kama kiongozi katika eneo hili na kama mzee wa kanisa pia, I strongly believe that God has commanded a blessing in this man to lead this country. Can there be a better ticket than this one? Inawezekana kweli? Sasa Azimio si isimame tu iseme, Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa, mwende mtuletee kiti ya urais na watembee dunia nzima kutafuta urais. Ile risasi ya Mheshimiwa Raila ilikuwa imekwama, sasa itakwamoliwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Na ile risasi ya kukwamuka ndio hatari zaidi kuliko risasi ya kawaida. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Bishop wa Katoleki Diocese ya Masakũ Norman Wambua nĩwenda atongoi maendee kũtetea mwene nthĩ kumana na maũndũ maito ala mamekũmbĩlĩte nthĩ ya Kenya. Kĩng'oo aineena kũya Mboyanĩ Koma aelesya vai vata wa atongoi kũthata na kũete maũndũ ma kĩmena kumana na ũtongoi wa ũmũnthĩ, ĩndĩ kya vata nĩ kũvoya na kũsukuma silikalĩ kwaĩlya maũndũ, na mũno nthĩnĩ wa mũvĩa wa ũiiti ũla ũkũnĩkĩte mũno nĩ mũo wa ilovia. Ũneeni wake wakwatwa mbau nĩ mũyũmbe wa Matũngũlũ Stephen Mule, na ũla vamwe na ngavana wa Masakũ Mũandu Wavinya Ndeti makũlya ene nthĩ kũkwata mbau ndongoi ya kyama kya Wiper kwoseleela ũsumbĩ wa Kenya. Boni Mũtĩsya ena maũvoo mbeange. Nthĩnĩ wa mboya ithi nĩla sya kũmanya ũtalo mũnene wa ene nthĩ kuma kaũndĩnĩ ya Masakũ na kũndũ kũngĩ, Bishop Norman Wambua Kĩng'oo aweta kana no nginya vethĩwe na ũtongoi ũtonya kumya nthĩ ya Kenya mathĩnanĩ ala makũsĩwe matukũ kauta, na mũno mũno kũete ũalyũku wĩvo maũndũ ma kĩmĩkalĩle ala mavinyĩĩe mwene nthĩ. Aikũlya atongoi kũtũngĩanĩa maũndũ vate na ũthatu na mwene nthĩ kũsisya ilungu ĩngĩ ya myaka 5 Masakũ atongoi angĩ matonye ũthũkũma mwene nthĩ. Tondũ twĩenda ũtongoi, ũtongoi wa ũtumĩa mathĩnanĩ, tondũ nthĩ ĩno wasisya vala tũvikĩte. Na nĩngũmũvoya andũ ma Kenya, nawaomba, ndio, hata kama tumekosewa, tusishikwe na hasira, kwa maana tukishikwa na hasira tutafanya makosa. Sawa? Tusishikwe na hasira, tuangalie miaka 5 ili tuweze kufanya uamuzi mwingine. Vaa aweta ethĩwa atongoi makosaa na ũito kana ũthatu mathĩna ala mekũmbĩlĩte nthĩ ya Kenya, nĩvatonyeka maũndũ ala manini mekwetwe nĩ mwene nthĩ makaendeea na kwanangĩka, na kwoou ve vata wa kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo na mwene nthĩ kũendeea na ũtetewa nĩ atongoi ala mamanyuvie. Kwa maana tukishikwa na hasira tutafanya makosa. When you are angry and upset, you make mistakes. Don't do that. Will destroy our country. Hata ile kidogo tunakuwa naye, tutaharibu. Kwa hivyo, hiyo ndio ombi langu, na tuendelee kuombea. Na nyinyi viongozi, mwangalie, kwa sababu ndio tumewatuma kule. Yale mambo tunasoma kwa magazeti, mengine ni ya kuogofisha. Na nĩendeea na ũthũkũma wĩa wa Ngai. Bishop nĩwatwĩa, vai vandũ vate itulumo. O na makanisanĩ kwĩ itulumo, tiw'o? Ĩla kwooka itulumo waĩle kwĩka ata? Kwĩyũmĩĩsya na ũyĩũngama wĩ mũĩkĩĩonĩ. Kĩla warĩasya ũnyungunyĩsyo wake nĩ ilovia ila itonya ũthũkũma mwene nthĩ vaa nthĩ ya Kenya na ila itekwoneka itũmĩka nesa. Sijui ni nini imefanyika, but there is no money. Mule mlikunywa pesa wapi? Zilienda wapi? Kwa maana nikizungumza saa hizi kama viongozi wa makanisa na sehemu zingine tuna mahospitali, ukiangalia yale madeni watu wa NHIF wako naye ni ya kusikitisha. Mũyumbe wa kĩlungu kya Matũngũlũ nake aiweta kana silikalĩ ya ũmũnthĩ nĩvalũkĩtye mwene nthĩ kwĩsĩla ngalama ya kĩmĩkalĩle, na ve waĩlu ene nthĩ ma Kenya kũendeea na ũvamwe na kwĩthĩwa na mũĩkĩĩo kũsenzya silikalĩ nthĩnĩ wa ilungu ya myaka 5 yathela. Sisi kama Wakristo wa Katoliki tuko na imani na imani ya Wakenya, na tutakaa mbele kuhakikisha ya kwamba Kenya yetu iko na imani, na ndio umeona tumetokelezea sisi wote kama Wakristo katika mlima takatifu wa Koma. Tuombee nchi yetu ya Kenya, kwa sababu tunajua shida zile zimekumbatia mwananchi wa kawaida. Gharama ya maisha imeenda juu, gharama ya mafuta imeenda juu, gharama ya masomo imeenda juu. Na kwa sababu wewe Mwenyezi Mungu ulitupatia hii serikali ambayo haijali mwananchi wa kawaida, tunamuuliza Mama Maria tukiwa mlima wa Kenya, utuharakishie hizi siku ifike 2027 tuipeleke nyumbani. Ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ nĩmenekethya ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Stephen Mutinda Mulee aiweta kana mena w'o ki nthĩnĩ wa ndambũka ĩla meũtwaĩwa isionĩ sya Meru nĩmeũmbany'a kura mbĩanĩu sya ndongoi ya kyama kya Wiper. Ala mea yoloota ĩtw'ĩkaa ndĩla. Kalonzo ĩ mwoloote, na yĩno nĩnengane ũkũsĩ. Tũnaĩ na Mheshimiwa Wavinya Kisii. Akisii meew'a Kalonzo mesĩlĩla ũsĩnĩ. Sisyai mũtandaonĩ, twĩtia kuma ũnĩ twaũngamya Mlima Kenya, tũhakikishe nĩtwaokoa nthĩ. Na mwana umĩte mũsyĩ, no tũkũlasya mboya kwa ndaĩa mathaũva. Mwamina ũweta mathĩna ala me nthĩ ĩno, na mathĩna ũkethĩa o naitũ nĩtũkwĩw'a twĩ na mathĩna. Ndienda ũlikĩĩla kĩu mwaneena, ti voyei, Ethĩwa andũ ma Masakũ na Ũkamba w'onthe na Kenya nĩtwoona Kalonzo Musyoka tũwetie, tĩũngame nake na tĩmũvoyea. Kĩla kwasya tũvoyee Mheshimiwa His Excellency Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Tũmũvoye, nũndũ vai kĩndũ mũndũ ũtonya Ngai ate nthĩnĩ. Tũmũvoye Ngai o amũtongoesye, nũndũ nĩ mwana witũ, na e mwana witũ no lasima tũmwĩkĩe mboyanĩ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, minista wa ngwatanĩo ya nthĩ sya umĩlonĩ wa sua na isio ila nũmũ Mũwandu Penina Malonza, vamwe na ũla waĩ ngavana wa Ilovi Mike Mbuvi Sonko nĩmendaa Kenya kũnenga silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩvinda nĩ kana kũtheesya ngalama sya mĩkalĩle. Aa maweta kĩĩ kavindanĩ kala meĩvikĩte kyathĩnĩ kya Doctor Augustus Kyalo Muli kya kũnengeleanĩlw'a kwa ũtongoi wa kũtaa mbaĩ ya Nzaũnĩ, kĩla kyatwaĩĩw'a Mĩsũũnĩ mũsyĩnĩ wa Kitui, vala maweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyendee na kũthũkũma kwa kĩthito na kũĩkĩĩthya mwene nthĩ ndanavinyĩĩka na kũweta maũndũ ma ũthũkũmi wa silikalĩ ya Ruto nĩmekwaĩla. Onesmus Kyalo ena maũvoo mbeange. Minista wa ngwatanĩo sya nthĩ sya umĩlonĩ wa sua na isio ila nũmũ Penina Malonza nĩwaweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyendeesye ũthũkũmi wayo na nĩyaĩle kũnengwa ĩvinda kwendeesya kũalyũla ũkwati wa nthĩ ya Kenya. Penina aweta kĩĩ kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kya kwambatw'a ndeve kwa Doctor Augustus Kyalo Muli kya kũtaa mbaĩ ya Anzaũnĩ kĩla kyatwawa mũsyĩ kwake kĩsionĩ kya Mĩsũũnĩ vaa Kitui kya Katĩ. Tuvumilie serikali yetu, mambo yatakuwa mazuri. Ni kama vile mtu akiwa theater, jamani, hawezi toka theater akaanza kutembea nyumbani, mpaka atolewe theater, apelekwe HDU, atolewe HDU, apelekwe ward, alafu sasa atembee. Tunahakikisha, na mnajua niko hapo ndani, mtoto wenu. Eumbĩsĩ inyuĩ ndiĩ vinya mwingĩ, lakini w'o wokilĩlya vu na wamboya now'o. Tutapambana ili tuhakikishe maisha ya watu wetu yamekuwa mazuri. Rais ndamũnengie waziri ti ũmwe wenyu Penina. Ndamũnengie Mweke PS. Ndamũnengie Mbanda kwĩthĩwa advisor wake wa finance. Ndamũnengie Mũsambi vaa kũthũkũma ikulu yake ta director wa communication na syana mbingĩ, mbingĩ sitũ, na nditikwendeea kwikita tũlikya Akamba maingĩ. Ũneeni wa Penina nĩwakwatwa mbau nĩ ũla waĩ ngavana wa Ilovi Mike Mbuvi Sonko na ũla evikĩte nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ, ũla waweta kana silikalĩ nĩyaĩle kũnengwa ĩvinda na kũkwatwa mbau no kana ĩthũkũme ene nthĩ ma Kenya. Tunajua kuna kelele ya hapa na pale, lakini ningependa kuwaambia tuvumilie rais wetu kidogo. Tunajua iko shida. Yeye si mtoto mdogo, yeye ni msomi, ako na ujuzi. Alipata uchumi yetu ikiwa ICU. Mambo ya taxes tunajua iko juu. Hata wakati wa ile serikali ya handshake ya nusu mkate, mambo ya taxes ilikuwa juu. Na rais anajua kuna kelele. Mimi huongea naye mara kwa mara, na nafikiri hizi siku zijazo mtaanza kuona mabadiliko. Kwa hivyo tuvumiliane. Kuna watu wako na incitement mingi, wanazunguka wakiincite, lakini mimi naomba uvumilivu kwa serikali. Kyalo Muli nĩwe mũtai wa mbaĩ ya Anzaũnĩ vaa nthĩ ya Kenya. Kyathĩ kĩla eombanĩte atongoi ma mbaĩ ila ingĩ vaa Kenya vala ĩũlũ wa ũtongoi mweũ na kũweta nũkwambĩĩsya kũtetea mavata ma mbaĩ ĩsu kwa ũkũmbaũ mũnene na kũmĩkwatany'a. Na Anzaũnĩ tuko almost 400,000 people. Tuo chairman, nitawapigania kabisa kabisa. So long as mtanishika mkono, mtanishika mkono? Wakamba si watu wa woga. O na wĩ o vo, atongoi nĩmakũlw'a kũkwatana na kũtetheesya ene nthĩ no kana kũluta maendeeo isionĩ sya ndũanĩ. Saa hii tuko na chakula. Siamini kama tunahitaji chakula, lakini jana nimepokea ndege mzima. Nĩmũkwendeni? Ati mwasya ata? Nĩmũkwenda mũsele? Aya, sub-county ya Kitui Central nimeweka magunia 200 na imeingia wiki hii, iko hapa kwenu. Nakuja kuwapea. Ndilivota vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma Mĩsũnĩ vaa Kitui kya Katĩ kaũntĩnĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Twĩkwatĩwa ĩndĩ mũndũi Augustus Muli nũkũtaa Anzaũnĩ ũndũ vaĩlĩte. Twamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye, ndũkathi vaasa. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Ũũ nĩwe atikote. Atikote. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku ũwendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no jinga. Kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase ĩtambya kwĩ ĩtambya kĩla Wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Wumĩlonĩ wa sua, ũthũĩlonĩ wa sua, ĩlembetanĩ ya Ũkamba, Kenya, mũkĩlo wa mĩvaka na nthĩ syonthe. Ithyĩ ma Mũtongoi FM nĩtwĩyũmbanĩtye kũũmanyĩthya. Tũikwetee maũvoo me na ũw'o, vate kyendi, vate kwongela kana kũola. Komana nakwa Charity Kyambo, ngĩkwetee vilingi wa maũvoo. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũtongoi FM, Mũtongoi FM nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza tune. Psalms chapter 119 verse 105. Your word is a light for my feet, ever shining on my way. I have made an oath and kept it, to be guided by your upright decisions. I am greatly troubled. O Lord, give me life in keeping your word. Amen. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza. Nĩ kalivu ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa nĩ kenda tũsonge na mbee. MCA wa wodi ya Ikombe, Frederick Kitetu, eweta vena vata wa ateti kũeka na kwĩvetangana na ũteti wa tene na kũkwatĩanĩa na ene nthĩ kũete maendeeo kũla kwĩ ene nthĩ isionĩ syoo iwangonĩ sya ivĩla ila masakũĩtwe. O ĩngĩ Kitetu nĩwaumya ũkũlyo kũla kwĩ silikalĩ ya kaunti kũlikĩla na kũminũkĩlya mĩlati ya maendeeo ĩla ĩkwamĩte kĩsionĩ kĩĩ. O kavindanĩ kau, MCA ũyũ nĩwatũla mũtĩ President William Ruto kwa kĩla ũkũweta silikalĩ nene ta ĩseleetye mbesa ila itonya kũtetheesya amanyĩw'a kwĩsĩla bursary. Ben Mũsaũ ena maũvoo. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko ũtũinĩ wa Ekombe, MCA wa wodi ĩno ya Ekombe Frederick Kitetu eweta nĩ ũndũ wa kũsengy'a kwona atongoi asakũe maendee na kũkũna kampeini sya 2027 vandũ va kũthũkũma ene nthĩ nthĩnĩ wa ivĩla ila masakũĩtwe. Lakini nĩngũsaanĩw'a nũndũ aĩ mũndũ nĩmũnenge wĩa na nũnengetwe contract of 5 years, na vandũ va ũconcentrate na kĩvĩla kĩla kĩngĩ, ayambĩĩsya na ũconcentrate kĩvĩla kya ũgavana. Amaskini, ĩndĩ kĩvĩla kĩĩ no mwĩsĩ kĩ na mwene na nĩkĩkalĩle. Nye nĩngũseng'a mũno, aĩ mũndũ nũũ nĩwamũnenga ĩsaani ya mũsele. Aĩ na tanesa ũtava isiko ilĩ, aĩ nekũlya mũsele ũngĩ wĩ ĩsilianĩ. Nye nĩmũkũlya, concentrate na mũsele ũsu wĩ ĩsilia, ũsu wĩ ĩsaaninĩ, ekana na ũyo ũngĩ. A time will come, and the 2027 will come and you take course of itself. Kau nĩnaneena nesa kana ndinaneena nesa? MCA Kĩwetu eweta silikalĩ ya kaunti ta yĩendee na ũthũkũma mwene nthĩ, na vala waumya ũkũlyo kwĩ silikalĩ ya kaunti kũĩkĩĩthya nĩyathĩnĩkĩa mĩlati ya maendeeo ĩla ĩminĩte na ũkwama kĩsionĩ kĩĩ. Mwaka nĩwathela. Twĩ nthĩnĩ wa period yĩtawa honeymoon. And honeymoon nĩthelile. It is now time to make babies. Nĩ ĩvinda ya ũsyaa kĩmaendeeo. Nye nĩngũlilikana nenda amba ũtũngĩa mũvea the stakeholders ma Ĩkombe yĩno, wenye wameongozwa na kina Nzambu. They went further, Your Excellency, nĩmanaendie manatũmanthĩa X-ray vaya sivitalĩnĩ wa Ĩkombe. Na ĩndĩ nĩmanandũmie na manambĩa sivitalĩ ũsu ndwĩ na radiographer kana mũndũ wa ũkũna X-ray ĩsu. Vai na room ya X-ray ĩsu vandũ va kwĩkĩwa, na kama inawezekana, it is now my humble request kama county, wende ũtutafutie radiographer ũsu, na ũla ũngĩ ũtwova masango. Kĩtetu eweta kũselew'a kwa ilovia ila silikalĩ nene ĩvathĩte nĩ kwondũ wa kĩsomo ta kw'o kũtumĩte bursary iselew'a masukulunĩ. We have a problem with the national government. Nĩkyo kĩtumi we mwe tũkwasya, o tũjaribu ta asyai, o tũtwae syana sitũ sukulu, nĩkwĩtha twĩ na thĩna mwingĩ. Nĩtwĩsĩ ta county government nĩtwamwathĩte o ka bursary. Ta national government nĩyamwathĩte o bursary. But we have the problem. The problem is not with Mheshimiwa Basili. The problem is not with Mheshimiwa Kitetu. Lakini thĩna nũndũ wa kwĩtha tũiũnewa mbesa kuma national government. Yatũmĩie mekale ũu mekalĩte. Moka ũu mokĩte. Ũmwĩw'a nũkwasya maikavĩndũke. We are saying, Zakayo endeea na kwĩkala kĩtĩnĩ we. Waema endeea na kwĩkala kĩtĩnĩ. Myaka nĩ mĩnini, na twaisye ũũ ta Akamba na andũ ala angĩ. Waema ũtheea kuma kĩtĩnĩ kĩ, kĩtĩnĩ kĩ tĩkĩkũanĩsya pamoja nemi. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ene nthĩ nĩmathuthw'a kũendeea kũĩmĩa ngwatanĩo yĩ na ũtethyo isionĩ sya ndũanĩ, na mũno maũndũnĩ makonetye kũkwata mbau syana nini ila syumĩte mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini. Nĩ ũkũlyo kuma kwĩ Jackson Mutie, ũla nĩ mũũngamĩi na mwambĩlĩlya wa mũsyĩ wa syana wa Grace Children's Home kũya Matũngũlũ, kauntinĩ ya Masakũ. Aneena kĩĩ e mwamba na andũ angĩ ma wendi mũseo nthĩnĩ wa ĩseso ya kũvingũa mũsyĩ mweũ wa Hope Babies Home, ũla ũkathĩnĩkĩa syana sya ĩtheo wa mwaka ũmwe kana sya tũkenge ila itiawa ite na ũsũvĩo mwaĩlu kana ite na asyai. Boni Mũtĩsya ena maũvoo. Jackson aelesya kana ve na vata wa ene nthĩ kũendeea na ũkwatĩanĩa isionĩ sya ndũanĩ, na mũno mũno kũete maũndũ ala matonya ũtethya mwene nthĩ. Aiweta kana ve na vata mũnene mĩsyĩ ĩla mĩnini, na mũno mũno ĩla ĩna syana nini syendee na ũnewa ũtethyo, kwĩthĩwa kwĩna syana mbingĩ mbinyĩĩe, na vate na kĩtumi kĩseo syana ithi kũendeea na ũnyamaa isionĩ sya ndũanĩ, o yĩla ve andũ matonya ũmatethya. Kenda twĩthĩwe na mũsyĩ ũtonya kũsũvĩa syana sya Matũngũlũ, na ti syana sya Matũngũlũ syĩ syoka, syana sya our great region, Machakos County. Bwana Yesu asifiwe. Kwoou nĩ kwondũ wa kwĩtha Ngai nũtũnengete mũthĩnzĩo ũyũ, tĩendee na kũmũtũngĩa mũvea, na tĩikwatana as a community, as great people of Machakos, kenda tĩthĩwe tĩtonya kũtetheesya ala matatonya kwĩtetheesya. Tĩendeea na kũ spread the gospel ya kana vai mũndũ waĩle kũtilwa na ĩtina ĩvinda ta yĩĩ. Vai kana kaĩle kũamũka kakethĩa vate breakfast. Vai kana kaĩle kũamũka kakethĩa vate lunch. Vai kana kaĩle kwĩmbwa nĩ ũtukũ na vai kĩndũ kĩĩwa. Those days are long gone. Bwana Yesu asifiwe. As great people of Matungulu and as great people of Machakos, if we unite, there is no one who is going to be left behind. Chief wa kĩsio kya Matuu Wendano nake aiweta kana kĩĩ kĩtethesye vanene kũmina syĩko sya syana nini ila itiawa ite na asyai kana mbingĩ kũsyawa na kũtiwa nzĩanĩ, vamwe na kũveta aibu vala syana nini isyawa na kũawa kana kwĩkw'a na kũtiwa ite na ũtethyo. Our work as administrators. So you have added us more job. We are going to assist you a lot. And as we do that, we ask each and every one of us to support us so that we can take care of these small children. Sometimes we, I mean, in our work, we come across children. Like the other day, there is a child who was born of a school girl. The girl has just cleared Form 4. So she was going to the hospital with the mother. So they decided she gave birth on the way. And she gave birth on the way, they decided to abandon that child there. So in the morning, when some people, very early in the morning, when some people were coming from some function somewhere, they heard some noise of a child. So going close there, they found it was a baby, and actually they collected the baby, they brought it to us. So we started looking for the owner, and at last the owner emerged. But up to date, we have not given that person that child, 'cause if you leave that child there, will you take care of the child? So that child belonged to us, and I believe such places is where it is going to be the home of such vulnerable children. I'm very happy to be part of this process, and we shall support it. All we need from you and the neighbors who have been here is your support. The neighbors are very key to the success of this project. You give this place security, you give the children a belonging, so you provide a very viable social network for the children who will be living here. You are their neighbors. They might never get to know other neighbors. So we acknowledge your support, and I've seen very strong administrators. It's for the first time I'm beginning to see a different face of who our chiefs and sub-chiefs are. O ta ũu, ĩtambya yĩĩ yĩtetheesye vanene kũkwatany'a amũika na kũmanenge mawĩa, o vamwe na kũmavatha na mĩtuo mĩthũku na kũmataa ĩũlũ wa maũndũ ma kĩ-mĩkalĩle isionĩ ithi. Na ĩndĩ ndyasya, in this community, chief, sub-chief, we create employment. As we take care of those young baby children, we are also creating employment. Give them employment, we are also mentoring them. Now, what is my goal? It is to have that community where people are able to take care of their own responsibilities. Bwana Yesu asifiwe. Ndũkathi kũtwaana, ũsyae syana, ũlekelelye syana, wasya Anderson Rays of Hope yĩvo, syana itwawe va? Children's home. That kid who was thrown away is a kid that we could have taken if we were ready then. Now we are ready. We'll be looking for those kids to find a place for them where they can shower with warm water and have food on the table. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Alimũ ma ECD kauntinĩ ya Makueni nĩmenda silikalĩ ya kaunti ĩsu ĩmanenge ũthasyo wa kwĩsakũĩa walany'o wa ũmasũvĩĩa ilovia syoo sya ũkũnĩ. Nthĩnĩ wa mbũmbano kĩvathũkany'o ila itwaĩĩw'e kyumwanĩ, alimũ asu nĩmawetie mayĩtĩkĩla kũsukumĩĩwa nĩ mũvĩa wa kĩsomo kũsũvĩĩwa ilovia syoo nĩ walany'o wa CPF, ũla meũleana naw'o maitelemw'a kwasya mawĩa moo kauntinĩ ya Makueni maendee kũleana na mwĩao ũsu umĩtw'e nĩ silikalĩ ya Makueni. Ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma alimũ ma nasali KUNOPET na ya alimũ ma sukulu sya mũsingi KNUT nĩkanisye kaunti ya Makueni kũeka kũlikĩla ũthasyo wa alimũ ma nasali. Maiweta alimũ mena ũthasyo kũsakũa walany'o ũla maĩlĩte kũkwatĩanĩa naw'o kũmasũvĩa ilovia sya ũkũnĩ. Maiweta kaunti ya Makueni ndĩna mwanya ona ũmwe kũlikĩla maũndũ ma kĩnthĩnĩ meũkonya ũthasyo wa alimũ ma nasari. To air out our grievances. Tunashangaa sana wakati tunaambiwa tusiongee shida zetu. Ni wapi tunapaswa kuongea shida zetu? Na tuko na union. Tuko na union ambayo inapaswa kututetea. Ni wapi tunapaswa kuongea shida zetu kama si katika media and in other platforms? And we are saying that if our ECD teachers are not comfortable with any scheme that they have been pushed into by the county government, kindly let them be allowed to make a choice and to which scheme they join. It should not be treated as though their leaders are expressing their own personal views. They are sharing the problems that the ECD teachers have. And if the problems cannot be addressed in the offices, then we shall expose them. Mwene kĩvĩla wa kĩnandũ kya Youth Fund, Fatma Barayana, nĩwendaa mũika kũĩvĩa mĩkovo ĩla mekwosa nĩ kana kwĩyũkĩlya kĩũkwati kuma kĩnandũnĩ kya Youth Fund, nĩ kana kĩwango kya ilovia ii kĩendee na kwongeleka. Fatma o ĩngĩ nĩwaumbũla kana namba nene ya amũika ala mosete ilovia ii mayĩthĩĩtwe mayĩĩvĩa, ĩndĩ o na ũu wĩ o vo, nĩwaumya wĩtano kwĩ ndongoi sya kĩũteti kũmathuthya amũika vata wa ilovia ii nĩ kũeka kwĩvũthĩĩsya. Angelina Musee ena maũvoo mbeange. Amwe ma amũika nĩmawetwa kwĩthĩwa mosete mĩkovo ya Youth Fund na kũlea kũmĩĩva o na ĩtina wa kwambĩĩsya mĩlati ya kũmokĩlya kĩ-ũkwati. Ũu nĩ kwĩanana na mwene kĩvĩla wa kĩnandũ kya Youth Fund, Fatuma Barayan, vala wawenda ndongoi sya kĩũteti kũthuthya amũika vata wa ilovia ii vandũ va kũmalulutĩkya. Kuna hizi policies za the credit policies ya mfumo wa kuchukua hii loan na recoveries. The challenge that we are having, you know, we are trying to make it as easier as possible ndo vijana waweze kuchukua mkopo, lakini mi ninge urge tu, na hili swala wakati tunaongea katika board, tunapata kwamba problem iko katika wanasiasa. Tukiwa tumepeana mikopo kule chini, vijana wengi wanasema, wengine wanarudisha, wengine wanatoroka, hawataki kurudisha. So inakuwa tunashirikiana na chiefs na hiyo administrative structure ya government, lakini unapata wengi wanasema kwamba hizo pesa wanasiasa wanatuambia ni zetu, tusilipe. Barayan aneenea ngalĩko sya Jomvu kavindanĩ kala weethĩwa na kĩkalo kĩ mwanya na amũika. Nĩwaweta kana silikalĩ nĩvathĩte kĩmanza kya silingi milioni 650 mwaka ũũ wa ilovia, na ila ikũvikĩĩa kũkovethw'a amũika nĩ kana mambĩĩsye mĩlati kĩvathũkany'o. So we've gone to the extent that we've decided as a board, lazima kila mtu katika Youth Fund aweze kuongea na mheshimiwa wa eneo lake ili kuhamasisha kwamba wasaidiwe vijana waweze kulipa hii pesa. Isikuwe kwamba tunapeana pesa katika kila county ama sub county, alafu unapata pesa hairudi. Kwa sababu swali ni, leo tuko na watoto ambao wako miaka 5, 10. Watoto hawa hawa ni wanatokana na familia za jamii hiyo hiyo. Nimewauliza hapa swali leo, mkichukua mkopo leo unakataa kulipa, miaka 10 ama 18 inayokuja, ambao mtoto wako atakuwa amefikisha umri wa kijana ili kuweza kufaidika na hizi pesa, je, atapata ikiwa hurudishi? Makundi kĩvathũkany'o na ala matethekete nĩ ilovia ii nĩmaumya wĩtano kwĩ amũika vaa nthĩ ya Kenya kwosa ĩvuso yĩĩ silikalĩ ĩmanengete na kwosa ilovia ii nĩ kana mavikĩĩe kũtetheka. Sisi shida yetu kubwa ilikuwa ni access of funds. Sababu unapata kama mradi wa kaki, tukifanya estimate inakuja almost 5.3. Training pamoja na materials za kwanza. Na tuko na mradi pia wa samaki pia tunaendelea kufanya survey na feasibility study. So kupitia huu mradi naona tutafaidi sana, kwa sababu changamoto kubwa sana ya hii miradi ambayo tuko nayo Majestic ni pesa, financing. Na most of it tunapata sisi wenyewe ndio tuna contribute, tunapata mkono pale na pale, mtu anatushika mkono pale na pale, lakini hiyo pesa haitoshi. So through Youth Fund tunajua tutasaidika sana. Na nashukuru kuwa leo Youth Fund imeleta hii forum ambayo imetoa uoga kwa vijana wengi. Sana sana huku mtaani huwa tunatishiwa kuwa wewe huwezi chukua pesa ya Youth Fund. Ukichukua pesa ya Youth Fund wako na sheria nyingi, haiwezekani, tunatiwa uoga sana sana. Pia ni kwa wazazi wetu wengine ambao pia wana demoralize vijana. Lakini leo pia Nimekuja kujua kumbe hapa kwa Youth Fund unaweza pata loan kama individual, lakini walikuwa wanasema tu ni groups peke yake. So kupitia hizi forum ndo zinazidi kufundisha vijana na kutupatia hiyo courage ambayo inatupatia, tunapata hizi mikopo na tunajiendeleza kimaisha. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Silikalĩ ya kaunti ya Embu nĩyakũlw'a yĩĩve matakĩtalĩ mĩsaala yoo ya mwai wa mbee. Aa maineena na nyũmba sya maũvoo nĩmaweta kana nĩmethĩĩtwe mayĩsĩla mawũmũ na silikalĩ ndĩthĩĩtwe ĩithĩnĩkĩa mavata moo, o na kwĩthĩwa nĩmethĩĩtwe na wĩw'ano. Meenda silikalĩ ya kaunti ungu wake Ngavana Cecily Mbarire maĩkĩĩthye kana nĩmakwata mĩsaala yoo ĩvinda yaĩlu. We are in mid-February and our most pressing matter is payment of salaries by Embu County Government. It cannot be that mid-February, salaries for January have not been released and the executive is comfortably seated in office. We stand here feeling that as we face the weekend, the people we represent, our members, have nothing, will have nothing over the weekend to feed their children or their dependents. And also on Monday, we foresee a situation whereby people will not have a financial capacity to go back to the office that they serve in from different positions. And this is purely a frustration by the executive for failure to release remunerations for employees for their normal running. There is a prior agreement that exists between employees and the employer of Embu, that is Embu County, that by the end of every month, the salaries for the previous month must have been released. When we consult them, they are either not available for discussions or not committing on when to do payments. This message should reach Her Excellency the Governor. When she was in her campaign trail, she promised the workers of this county that when she gets Honorable Kinyua Mugo, who till his election to be the deputy governor of this Embu County, he was the national treasurer of Civil Servant Union. She had promised the workers of this county that with Kinyua Mugo there, the workers of this county will be in safe hands. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na maũvoo ũsu, twamba kwosa ũthũmũo witũ wa kelĩ, nĩtũsyokethetye, ndũkathi vaasa. Kĩthimi kya siasa kĩyĩsa kũũngama katĩkatĩ, no nginya kyeekĩe ngalĩko ĩmwe. Kwĩ kũtetea kyama na kwokea makaa ngalĩko yaku. Ile hatukukubaliana tukaweka wazi ni juu ya gharama ya maisha. Kwĩkũna kĩthũi na ngathĩĩo nĩsyo nthei. Ũmũnthĩ nona president ũla wĩvo wĩtawa William Ruto, we mwene aitangaasya kana nĩmũkũka kũũngama na Kalonzo nyuvani ũsu ũngĩ ũkĩte. Si mimi nitashindana na Kalonzo? Huyu Kalonzo kweli mkiniona, mkiona na Ũsumbĩ ũũ wĩvo, wĩvo myaka 10. Mavĩtyo saa syonthe methaa ma mũingo ũyũ ũngĩ. Vaa kũmba, kũmba waketeme. Na kũlea, valeawa mũndũ akanyeenya mũthanga. Nothing will come out of those talks. It's a waste of time. I am telling you as Deputy President of the Republic of Kenya. Ti laisi kũmanya ũla ũkũweta ũw'o na ũla ũkũweta ũvũngũ, nũndũ syonthe ũtavaw'a ũsyaĩtw'e metho vate kũvenia. Ngewa ĩno ya kũtinda tũeleetye twaĩtye coffers ya nthei ti w'o. Nenda kũtavya kana tũikatũaa tũsumbĩkawa kuma vaa kĩĩmanĩ na kuma mwandanĩ myaka yonthe, tene na tene, nginya ĩla Yesũ ũkoka. Mũndũ ũkũneenea Kalonzo atw'ĩke president we, esĩ nesa vyũ, vaa Ũkambanĩ we novo ve mũndũ ũngĩ ta Mbaki ũtamũkũnĩa kula avalũke na kula yake. Ĩla ĩsaa ĩngĩ kĩkw'ũ kyavika, ĩthanũkaa kuma mũtĩ ũyĩithi ũkwate yonthe ĩkatendelũka, ĩkaitendelũkĩte mbika ĩkesa ũkima nthĩ ĩkakw'a. Na kĩĩ nĩkyo ngwona kĩkwĩkĩka katika Kenya Kwanza. Vai mũthenya o na ũmwe Kalonzo waaũngama na ndeto yake, akasya, "Ũmũnthĩ nĩendete ĩthevenĩ," na akaũngama na kyu waneena, ekĩaa ngea ya reverse. Hatupangwingwi safari hii. Kũsisya ũtee o vanini nĩwakũanĩw'a ũkwasĩ na ũalĩku. So it's time we pulled back from Kalonzo. Let him walk alone if he wants to walk alone. These things are never given. They are grabbed. Mimi niko tayari tuwe na ofisi kubwa ya kiongozi wa upinzani, tuweke pesa ya serikali. Si kazi yetu ni kuwanyorosha. Ũisua njũkũ sya mũndũ ũtakwene, no nginya wĩkale ũĩtye mũui, ndũkese kwoneka ta ũkwetye kũia. Siasanĩ, kĩla mũndũ akũlasya atĩĩ, "Nĩ ya kĩvo?" Vai amaitha ma kĩlevi ũteti. Nayo nĩ kenda ũye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3 sya ũtukũ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Colossians chapter 3 verse 15. And let the peace of Christ be ruling in your hearts, as it was the purpose of God for you to be one body, and give praise to God at all times. Let the word of Christ be in you in all worth of wisdom, teaching and helping one another with songs of praise and holy words, making melody to God with grace in your hearts. Amen. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Nĩnaũthokya ĩngĩ nĩ kenda tũsonge na mbee. Ene nthĩ kĩsionĩ kya Ũvaa kũya Kĩkĩma Mbooni kaũntĩnĩ ya Makueni nĩmenda ndongoi ithĩnĩkĩe thĩna wa sitima kĩsionĩ kĩu vamwe na lelũ ũla welekele sukulunĩ wa mũsingi wa Ũvaa. Ĩngĩ ene nthĩ aa nĩmaweta kana sukulu ũũ wa mũsingi wa Ũvaa na ũla nĩ wa myaka ya tene ũtetheew'e nthĩnĩ wa kwaĩlya myako ya ilasi ila syana siũsomea vamwe na ovisi ũla ũtũmĩkaa nĩ alimũ. Caleb Kyalo ena maũvoo. Nĩ asyai, amanyĩw'a ma tene ma sukulu ũũ kana alumni, amanyĩw'a ala maendee na masomo sukulunĩ ũũ wa Ũvaa, vamwe na ene nthĩ na ala mombanĩaa vaa nthĩnĩ wa ĩseso yĩ mwanya kwĩsĩla ĩkundi ya mũika, na ĩla ĩsĩkanĩe ta Makueni Youth Advisory Council, na yĩla kando na kũvanda mĩtĩ sukulunĩ ũũ yanengana uniform ya mana kwa amanyĩw'a aa. Ene nthĩ vaa makĩenda ovisi wa mũyumbe ũlilikane sukulu ũũ, na ũla nĩ wa myaka ya 80, ĩndĩ ilasi imwe sya sukulu ũũ syĩ nthĩnĩ wa alĩ ĩte ya kwendeesya. Dennis Mũthama nĩ mwene nthĩ wa Ũvaa na mũmanyĩw'a wa tene wa sukulu ũũ. Na yu waisya ta ilasi ino sitũ, ilasi sitũ syĩ hali nthũku mũno, na especially these two classes, waisya grade 4 na grade 5. Ino ti ilasi syaĩle ĩthwa syĩsomewa syana 21st century. Na twenda ũtũmana kũla kwĩ mũjumbe witũ, Bwana Honorable Kivasu, tafadhali nĩtwaũkũlya, Nĩtwenda allocation ya ilasi ii syĩ ilĩ, ilasi ii sivũmwe syonthe sivetangwe vava na tũyakĩwa ilasi mpya kuma kwĩ allocation ĩla ya CDF, nũndũ this department ĩ fall kuma kwa upande waku ta mũjumbe witũ. Ũtongoi wa kĩkundi kĩu ũkĩweta kana kĩeleelo kyaw'o nĩ kũtetheesya amanyĩw'a kũsomea mothyũlũlũkonĩ ala maĩlĩte, kũu ĩngĩ makĩenda mũvĩa wa kũnyaĩĩsya sitima ndũanĩ wa REREC na silikalĩ wa kaũndi ũthĩnĩkĩe mwaki wa sitima na ũla maweta ta wĩthĩĩtwe wĩ na thĩna kumanwa na transformer ila iteũthũkũma. Twenda ũtũngĩa mũjumbe witũ mũvea nũndũ nĩtwakwatie infrastructure ya stima. Lakini kuma tweekĩwa ituĩ sya stima na transformer yaetwe, transformer vaa yĩkalaa, yĩkanangĩka, yĩkoka ĩkavetangwa, ĩkatũngwa, tũtena stima. Na twĩkalĩte vaa kuma nthĩ ĩla yoombiwe ũvaa ndwaaoneka stima. Na twenda ũkũlya andũ ma REREC ma kuma county, na especially governor witũ Mutula Kilonzo, ũla twakũnĩie kula na ngoo ĩmwe. Good working relationships na old boys sya sukulu ũũ. Nĩkwĩtha nĩsya identify sukulu ũũ, syona ve thĩna, syana mbingĩ syĩna thĩna wa school uniform. Na ve challenges mbingĩ ila syĩkwananga environment ya syana ino kũsomea, ũkethĩa mesomea in a risky environment. Na twona nũseo tũke kwĩyonea na tĩyũka na school uniform, tũke syana ila ita afford school uniform, syana ila needy, wĩthĩe nĩ ta ma support na school uniform. Ikundi ĩkĩenda ikundi ingĩ sya mũika makwatĩanĩe ĩngĩ nthĩnĩ wa kũtetheesya ũvandinĩ wa mĩtĩ. Kwa ikundi ingĩ sya mũika taitũ, tũkwatane vamwe, tũendee na maũndũ aa ma kũvanda mĩtĩ, tũendee na kũmenta ayouth enzetu. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Kuna mama ofisa wetu anaitwa Jane Amisi, na kuna wengine ambaye watakuwa kwa hii kazi, ambaye walipeana makaratasi. Tutawasimamisha kazi from Monday. Hiyo ni moja. Ya pili, kuna mtu mwingine, nichukue hii nafasi, ni ofisa wangu anaitwa Orale. Orale ako Nairobi, hajafika hapa, lakini last month alikuwa kwa mahakama kupeana ushahidi ya uongo kwa kesi ingine kama tu hii ya kuibia wenyewe shamba. Huyo nimemhandover kwa my principal secretary afanye disciplinary action, na ile nimempendekeza ni kwamba atatoka kazi aende. Aende. Siwezi kuwa ninakaa ofisi. Siwezi, hatuwezi na principal secretary na chief land registrar. Mpaka chief land registrar amekuwa summoned mahakama kwa sababu hata koti kwa hiyo kesi ingine tu kama hii tu, ukora ukora, mahakama ikaona kuna shida pahali, ikasema chief land registrar aende akapeane record. Na ofisa wangu anatoka ofisi, tukiwa ofisi, anaenda mahakama kupeana ushahidi ya uongo. Hatuwezi kuwa na huyo kwa ofisi. Na kuna wengine, wacha nitangazie maofisa wetu, na tumeshawaambia, wale watahusika na maneno kama haya watajikuta bila kazi na wakijibu maswali kwa DCI, na kutoka hapo kwa DCI si ni mahakama? Na Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kũsyokethya ĩndĩ maũvoonĩ na ũnengeleelya ĩndĩ ndita ũekeo nĩ kwĩthĩwa maina ũvikĩa kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Minista wa itheka Alice Wahome nĩwavuta kuma wĩanĩ maovisaa elĩ ma mũvĩa wa itheka kumana na ũlũsani wa kĩtheka kya Thika kĩla nĩ kya Cemetery. Kwatene na Wahome easya kana kĩtheka kĩĩ nĩ kya silikalĩ na ndeĩtĩkĩla kũthũkũma na maovisaa mena ũlũsani mũvĩanĩ wake na ala meũtũnga ĩtina ũthũkũmi wake. Na ĩndĩ twambe kũlika nthĩnĩ wa mathaũ. Timu mbee wa 50 sya mathaũ kĩvathũkany'o kuma imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ na sukulu sya sekondalĩ nĩsyakomana kĩwanzanĩ kya kĩmanyĩsyo kya Machakos Teachers nthĩnĩ wa mathaũ ala meũtwaĩw'a kwa mĩthenya ĩlĩ kĩatĩanĩsyo ungu wa walany'o wa Kwanthanze Mega Open Tournament. Justin Kingware, ũla nĩ kocha wa timu ũsu wa volleyball wa mũvĩla, kana mũvĩla wa volleyball, ndaneena ĩvindanĩ ya kwambĩlĩĩlya walany'o, nĩwaelesya kana kĩeleelo kĩnene kya mathaũ aa nĩ kũnoa inengo na kwĩyũmbanĩsya mathaũ kĩvathũkany'o ala mokĩte. Daniel Mwongela na maũvoo mbeange. Justin Kigwari ndaneenea vaa kĩwanzanĩ kya Machakos Teachers College nĩwaelesya kana walany'o wa Kwanthanze Mega Open Tournament nĩwaete vamwe timu mbee wa 51 na syĩtha syĩtwaĩĩsya mathaũ aa kwa ĩlungu ya mĩthenya ĩlĩ, vala waendeea na kunya wĩtano kwa silikalĩ ya kaunti o ũndũ ũmwe na ene syanda kĩvathũkany'o kũkwata mbau mawalany'o ta aya ala nĩmeũtetheesya kũnoa inengo. Leo ni siku ambayo tumeanzisha hii tournament ya Kwanthanze Mega Open ambayo ni first edition, yaani mara ya kwanza, na kwa hivyo tunasema kwamba kwa vile timu zimefika, usajili wao vile wamejisajilisha hapa, ni kwamba hakika zimefika vizuri, na tunashukuru Mungu kwa sababu tuendelea vizuri, na naona kwamba leo vile walimehudhuria, timu zimehudhuria, ikiwa ni mara ya kwanza kwa michuano hii kuanzishwa, nadhani kwamba hakika naweza sema tumefaulu. Matarajio yetu yalikuwa hivi kwamba tupate timu kama 20 na zimezidi 20, na shule zimekuwa nyingi kweli, na kwa hivyo nadhani kwamba langu ni kusema kwamba napatia wakazi wa Machakos, wale wametoka kule Rift Valley, maana timu zimetoka hata kule Central zikaja hapa, na hivyo tunasema asanteni sana, tunashukuru, hongera sana kwa kutuunga mkono na pia kushiriki katika mechi hizi na kusikia mwito wetu. O kavindanĩ kau nĩwaelesya kana maendee na kwĩyũmbanĩsya mathaũ ma mũvĩla wa volleyball wa nthĩ yonthe kana World Cup, ala metha maithaũkwa katĩ wa timu sya nza ya nza na timu wa eĩtu wa volleyball wa sukulu wa Kwanthanze. Volleyball hapa tunang'ang'ana, manake watu wametoka ambao hatukuwatarajia, kina kule Rift Valley wamekuja, magwiji wa volleyball wasichana wamefika hapa. Kwa hivyo hatuna hakika kwamba ni rahisi, si rahisi. Ni kung'ang'ana mpaka tubebe kombe hili. Sidhani kwamba itakuwa rahisi kupanyana labda Makueni, Kitui. Sasa wajapo hawa wa Rift Valley, Nairobi bwana, mambo yamekuwa magumu kidogo, lakini tutang'ang'ana tuhakikishe kwamba taji tumehifadhi papa hapa tu. Na Kosirei ambao waliweza kutuchapa hapa Kwanthanze 2015 fainali ya Nationals hapa, wamekuja bwana, na ni warefu na ni wazito, ni wazuri. Na kwa hivyo tunaona kwamba hapa si rahisi. Chipukizi tu, maana ukiangalia pale wale ni chipukizi wa form 1 ambao ni wako pale, ni warefu kuliko hata wale wa form 3, form 4. Kuangalia tu urefu na uwezo na pia na talanta ya msichana, na unamkabidhi, unampatia nafasi ile ya kufanya mazoezi ya volleyball, na akishanoa makali yake unakuta kwamba amebobea na amekuwa wa kutajika katika huu mchezo wa volleyball. Kwa hivyo ni kutambua talanta mapema ya msichana. Ni kweli kabisa, tunaenda Serbia mwezi ujao, Europa kule kupambana na wale watu wa kule Europe. Na si rahisi, maanake utakuta kwamba pale sasa tunaangalia wazungu nao wapanga nini, lakini tuendapo pale pia twaendea taji la ulimwengu sasa. La Afrika tunalo. Sasa tunataka kuchukua la ulimwengu pia pale. Naam. Hapa nadhani si 50 kwenda mbele. Naam. Na zazidi kuja tu. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kĩwanzanĩ kya Machakos Teachers College, kauntinĩ ya Masakũ. Nthĩnĩ wa mathaũ ma kũsindanĩa kĩkombe kya English Premier League, Man City